Yang masuk ke dalam diri kita saat ini adalah kenapa Nabi Muhammad itu mulai dalam kandungan sudah dicoba oleh Allah Ta'ala. Menangis para malaikat, "Tuhan, kenapa Engkau meninggalkan abah beliau?" 2 bulan dalam kandungan, ada mengatakan 6 bulan. 2 bulan dalam kandungan, abah meninggal dunia. Ini Nabi ini lahir dalam keadaan yatim. Ujar Tuhan, "Aku yang menciptakan Nabi Muhammad dan Aku yang mendidik Nabi Muhammad." Kesuksesan seseorang itu pasti melewati sebuah rintangan. Dan kita melihat guru-guru kita, melihat para-para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala yang saat ini masyhur, yang saat ini mereka dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan lihat waktu beliau saat ini nyaman, tapi lihat beliau di saat waktu bidayah beliau. Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam diturunkan ke muka bumi ini sebagai ikutan yang harus kita ikuti. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sayugianyalah kita sebagai umatnya Nabi Muhammad untuk mengikuti jejak langkah beliau. Karena semua yang Allah berikan terhadap Nabi Muhammad itu adalah suatu gambaran yang harus kita teladani. Karena Nabi Muhammad adalah manusia yang sempurna, yang diciptakan untuk umatnya, yaitu kita seberataan, untuk mengarungi kehidupan kita di dunia ini. Sesuai apa yang dikatakan, "Addabani Rabbi bi ahsanat ta'dibi." Allah yang langsung mendidik kepada Nabi Muhammad dengan sebaik-baik pendidikan. Allah yang langsung mendidik tata cara kehidupan Nabi Muhammad itu agar kita sebagai umatnya kawa menuruti jejak langkah beliau. Ayo kita seberataan sebagai umat Nabi Muhammad untuk semakin tambah cinta lawan Rasulullah. Berkumpulnya kita malam ini mudah-mudahan dicatat sebagai umat sebaik-baik umat. Dan mudah-mudahan kita berkumpul di malam hari ini bentuk kecintaan kita terhadap Nabi Muhammad. "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta lawan aku, maka berkumpul lawan aku di surga kaina. Sedikit yang kita ambil dalam momen maulidnya Rasul ini menjadi sebuah renungan, menjadi sebuah pertanyaan dalam kehidupan kita. Nabi Muhammad itu mulai dalam parut sudah dicoba oleh Allah Ta'ala. Lahir ke dunia sudah dalam keadaan yatim. Bayangkan, ini adalah sosok seorang yang perlu kita teladani. Dalam parut sudah abah meninggal, 6 tahun mama meninggal, kemudian 8 tahun kai meninggal, kemudian beliau 25 tahun yang kedua kali beliau berdagang ke negeri Syam, 25 tahun 2 bulan baru beliau kawin dengan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Kesuksesan seseorang itu pasti melewati sebuah rintangan. Dan kita melihat guru-guru kita, melihat para-para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala yang saat ini masyhur, yang saat ini mereka dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan lihat waktu beliau saat ini nyaman, tapi lihat beliau di saat waktu bidayah beliau. Pak Haji Syahrin, pian melihat saat ini rumah ganal, beisi masjid, beisi usaha yang luar biasa. Pertanyaannya adalah, apakah beliau pernah jatuh miskin? Apakah beliau pernah mempunyai sebuah tantangan kehidupan? Itu pasti sudah. yang masuk ke dalam diri kita saat ini adalah kenapa Nabi Muhammad itu mulai dalam kandungan sudah dicoba oleh Allah Ta'ala. Menangis para malaikat, "Tuhan, kenapa Engkau meninggalkan abah beliau? 2 bulan dalam kandungan," ada mengatakan 6 bulan, "2 bulan dalam kandungan abah meninggal dunia. Ini Nabi ini lahir dalam keadaan yatim." Ujar Tuhan, "Aku yang menciptakan Nabi Muhammad dan aku yang mendidik Nabi Muhammad." Pak, Bu, rancak ulun sampaiakan di pangajian. Setiap mama abah, insya Allah lah, kalau yang bujur-bujur baakal, setiap mama abah pasti menginginkan anak itu lebih bagus nasibnya ketimbang orang tuanya. Itu pasti. Yang tuan guru, "Nak, ikam nak ai harus sekolah ke Martapura. Abah sudah kada sekolah ke sana." Yang sudah sekolah di Martapura, "Nak, ikam sekolah ke Jawa, Nak lah. Abah sudah kada suah ke Jawa." Yang sudah di luar daerah, "Nak, ikam ke Hadramaut lah sekolah, abah sudah kada." Itu pasti setiap orang tua menginginkan anak lebih bagus daripada beliau. Kaitu jua. Pengusaha kaitu jua, "Nak, ikam bahimat, Nak lah, supaya lebih nyaman daripada abah kena." Kaitu jua Rasulullah, Pak, Bu. Di dalam momen seperti ini, kita ambil manfaat. Kenapa baginda Rasul itu 6 tahun mama meninggal, kai meninggal 8 tahun? Empat jawabannya. Di antara yang empat adalah Allah melajari kepada Nabi Muhammad sebenarnya untuk kita. Sebenarnya untuk kita. Apa yang Allah lajari lawan Nabi Muhammad? Yaitu kita. Agar kita hidup di dunia ini senantiasa bertawakal lawan Allah. Nabi Muhammad kada sawat mengiau, "Bah, minta duit," kada sawat. Di saat Nabi mengenal lawan mama, sudah, "Ma, ma, ma, ma," meninggal mama. Meninggal mama masih ada kai lagi, "Kai, kai, kai," meninggal kai. Itu didikan Allah terhadap Nabi Muhammad. Kenapa? Agar Nabi Muhammad sewaktu memimpin lawan umat kaina bisa bertenggang rasa lawan umat. Kan cerita sudah masyhur seberataan. Yang sewaktu Nabi Muhammad handak sembahyang hari raya betamuan dengan anak yatim. Nabi Muhammad singgah dulu. Kenapa? Karena Nabi Muhammad meulangi, apa, memori beliau yang pernah yatim. Seorang pejabat, seorang guru, seorang yang sugih, tapi kada pernah merasakan sebuah kemiskinan, inya kada kawa bertenggang rasa. Malam ini alhamdulillah, di samping menyambut hari kelahiran Baginda Rasul, Pak Haji Syahrin luar biasa menggembirakan lawan Nabi Muhammad. Mudahan kita seberataan sebelum meninggal dunia dapat syafaat daripada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Cuman sedikit usul, Pak Haji Syahrin, sedikit usul. Ini kan momen adalah momen hari kelahiran Rasulullah. Mudahan tahun yang akan datang ada satu kupon undian untuk diberangkatkan umrah tahun yang akan datang. Karena orang yang berangkat umrah itu pasti akan melihat di mana tempat Nabi lahir. Dan mereka akan berziarah di mana makamnya Rasulullah. Mudahan tahun yang akan datang, mudahan panjang umur berataan. Ini pembawa acara melihat 215, parai pulang. Mesin cuci, parai pulang. Kulkas, parai pulang. Yang ulun takunakan, ulun kada dapat kupon lagi masalahnya nih jua. Nasib lalu ja ulun nih. Bubuhan pian bawa TV, bawa kulkas. Ulun bawa liur wara kena bulik. Ya ujar kakawanan ulun di mobil, "Guru," jar, "kami boleh lah maambil kupon," jar. "Tahu, tasarah ikam ai," jar ulun, "kada papa. Habis tu pang mun dapat napa garang?" "Mun dapat sepeda listrik, Guru," jar ulun, "banajar," jar. "Mulai Palangkaraya bulik ka Gambut besepeda listrik aja," jar. Bebungulan jua aku nih kan. Mun aku hakun menyewa mobil, sewakan, antar dalam ekspedisi. Jadi ulun mausul aja, mudahan tahun kena kita adakan, siapapun yang penceramahnya, siapapun silahkan aja. Yang penting ada sedikit supaya mereka itu menghadiri maulid Nabi, ada mendapatkan berangkat umroh jua. Nya berangkat umroh atau haji itu sebenarnya adalah panggilan daripada Allah, panggilan daripada Rasulullah. Mudahan kita capat dipanggil Allah Ta'ala. Nah, mati itu. Ayo sabarataan. Kita ambil momen seperti ini. Lihat, Allah mendidik lawan Nabi Muhammad, sebenarnya lawan kita. Kita sebagai umat Nabi Muhammad ini supaya hidup bisa betawakal lawan Tuhan. Ini banyak lagi yang belum diundi, berapa buting lagi? Dua, napa lagi sebuting? Apa? Dua sisi banyaknya lagi. Hadiah utama apa? Sepeda listrik. Aku ambilnya bedahulu. Jam berapa kita ampihan yo lah? Tasarah aja jam berapa ya Allah. Pak, Bu, sebenarnya pelajaran Nabi Muhammad itu sagan kita, agar kita hidup di dunia ini bisa bertawakal lawan Tuhan. Dalam Al-Quran dikatakan, "Fatawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut." Tawakal ini andaknya di dalam hati. Pak, Bu, yang lalakian bausaha tetap bausaha, yang babinian bausaha tetap bausaha, jangan ampih, tetap aja. Cuman perlu dirubah sedikit niatnya. Kenapa pina behimat bausaha? Ulun sampaiakan semalam di Masjid Al-Falah, sampaiakan jua sudah. Pak, Bu, tolong jangan sibuk lawan dunia aja. Saat ini pikiran kita nih kaya pacarnya meningkatakan hidup kita di dunia saat ini. Kalau orang beusaha yang saat ini inya betoko, lagi menyewa tokonya, kaya pacarnya supaya beisi toko sorangan. Beisi toko sebuah, kaya apa behimat, beusaha supaya dua beisi toko. Yang saat ini beisi kendaraan sebuah, kaya apa caranya supaya dua kendaraan kita. Ya, kalau orang yang kada bepikir akhirat, silahkan. Silahkan. "Idza lam tastahi fasna' ma syi'ta." Apabila kita kadada beisi rasa sifat malu, gawi apa yang dikehendaki. Cuman kita ni harus beisi sebuah syariat. Syariat yang kita tanamkan di dalam diri kita. Ayo seberataan. Ingat, umur kita ni, Pak ai, semakin hari semakin betuha. Bujur kah? Pak Haji Sarin berapa umur pian? 54. Saya 17 baru, Pak. Ayo seberataan. Umur semakin betambah, tenaga semakin bekurang. Dahulu tarawih sejuz ditahani aja masih. Wahini tarawih 20 rakaat misalnya. Walaili idza yaghsya, aduh kalawasan jar. Cari yang qul huwallahu ahad dijajar. Ai sudah ai. Ada imam yang pulang, imamnya capat. Allah, bismillah, Allah. Allah minallahi wa ni'mah, maurut ke batis sidin. Nah, jar. Bulik ke rumah beurut. Kada kawa umur, Pak. Mudahan kita meninggal husnul khatimah barataan. Tawakal, apapun gawian kita, apapun usaha kita, tetap kita bausaha, cuman dirubah sedikit. Apa dirubah sedikit? Sumalam tulak ke toko, sumalam tulak ke gawian, kenapa handak begawi? Aku handak dapat duit banyak supaya sugih. Maaf. Banyak beisi duit tidak menjadi jaminan orang itu bahagia. Tinggi jabatan kada menjamin orang itu bahagia. Bujur kah? Tapi guru wajar, mun kada baduit kada kawa bahagia pulang. Lalu ada istilah kakanakan wahini, muda berpoya-poya, tua kaya raya, mati masuk surga. Kahandak. Mana ada? Iya lah. Ayo. Seperti apa kehidupan kita saat ini? Kita betawakal lawan Tuhan. Biasanya pang, biasanya yang sedikit rapuh tawakal ini biasanya babinian. Babinian. Meninggal laki. Bu, meninggal laki. Ambulan sudah siap? Tadi ulun bapandir pulang, ulun Bapak Syaharin, "Julun, Pak, adakah pian beisi alkah sudah untuk masyarakat Kasadofa ini? Kalau tanah banyak, sisihkan 1 hektar, 2 hektar tanah buat masyarakat yang meninggal dan diberikan free misalnya. Satu rumah itu dua orang cukup aja." Jadi yang jelas apabila meninggal ambulannya ada, yang memandikan jenazahnya ada, supaya diusahakan yang kita haragu Kasadofa ini kada keluar duit sewaktu meninggal dunia itu. Kenapa? Kadang-kadang meninggal itu, Pak, bayar rumah sakit mauk sudah mikirakan. Bujur kada? Nah, kena habis tu kada usah bayar, pokoknya bubuhan Kasadofa. Mobil diambili, yang memandiakan jenazah ada orangnya. Kalau perlu mengajiakan di kubur ada orangnya. Tampulu hidup kita berbuat baik lawan orang ini. Tampulu hidup kita memberikan investasi akhirat kehidupan kita ini. Ayo seberataan kita berpikir. Pak, Bu, biasanya yang sedikit kurang tawakal nih babinian biasanya. Wah, mati laki, menangisnya masya Allah. Ya, kenapa pian mati? Ya, mati. Sebenarnya babinian tuh menangis, kaya apa aja menangis, sadar. Mereka sadar, Pak, ibu ini nih. Sadar mereka nih. Kada mungkin tangisan itu menghidupakan, kada mungkin. Cuman kenapa menangis babinian? Takutan. Mun mati lakiku, siapa maungkusi aku kena? Bujur kah? Jawab pang, Bu. Beri muarnya melihat. Mun sudah dapat doorprize, iya jar. Ulun betakun kada kawa bejawab. Bu, yang ditakutakan tuh napa nah? Mun lakiku meninggal, kaya apa aku makan lagi kena? Kaya apa anakku sekolah lagi kena? Bujur kah? Jangan takutan. Kenapa takutan? Mun sudah laki mati, menciumi ke dahi laki, menciumi ke batis laki, hidup besalaman gin koler. Ada orangnya di sini. Koler nunjuk nah ham. Kalau pina salah. Mun sudah laki mati no menciumi ke dahi. Mun sudah laki hidup mencium gin koler. Napa buktinya hari raya? Nak, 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 jar. Ikam salaman lawan abah jar. Jadi yang anak pian dulu main bini sidin pian dulu. Apa jawabannya? Aku supan nak ai jar. Supan. Ma ibu ai. Tampulu hidup sayangi laki pian, dangarlah. Hidup lalakian malam ini. Mun sudah mati, ih ja pang menciumi laki. Kenapa takutan? Bu, laki pian itu adalah marzuk, bukan razik. Matal marzuk wa baqiyar razik. Ini babinian kadang-kadang rapuh, Pak ai. Mun lalakian mati bini takurihing. Iyalah. Babinian mun mati laki, ya Allah. Nya sadar aja manangis. Tahu pang ulun di manakah dalilnya orang bahari itu, ulun kada ada batamuan kitabnya jua pang. Tahu guru-guru ni lah. Jadi jar orang bahari itu apabila laki kah, bini kah meninggal, pina manangis banar, kada lawas sah. Tuh di manakah dalilnya kada tahu jua ulun tuh. Laki pina behimat manangis banar. Laki mati bahimat, kaya apa ulun, kaya apa ulun. Habis idah kawin. Lalakian pang guru jar, lalakian balum pian mati kawin deh inya. Bu, bu, oi jar, umai ah. Ulun kah ini pai pimpinan pesantren? Oi, oi. Kaya di pehumaan tuh kayaknya. Kali lagi nah, Bu. Jaka pun, nggih. Sekali lagi nah, Bu. Pun, jar. Lawan laki, napa? Jar. Palangkaraya, Palangkaraya. Bu, kalau pian meninggal dunia laki, sedih itu wajar. Menangis itu wajar, cuman hati jangan sampai terubah. Laki pian itu adalah marzuk. Lalu kata-katanya adalah matal marzuk wa baqiyar razik. Laki pian tuh diberi rezeki. Siapa yang diberi rezeki? Tuh laki pian. Laki pian tuh adalah objek yang menerima rezeki. Siapa yang memberi rezeki? Allah yang memberi rezeki. Allah yang memberi rezeki. Ini nah, saat ini kita bergelimang dengan sebuah kenikmatan. Bersyukur lawan Tuhan. Kaya Pak Haji Saharin malam ini. TV dibarii, kulkas dibarii, mesin cuci dibarii. Apakah berkurang harta? Kada. Semakin bertambah itu harta. Idza kunta fi ni'matin far'aha. Apabila kita mendapat sebuah nikmat, maka jagalah itu nikmat tadi. Pak, Bu, kita sabarataan urang sugih, Pak. Kita ni urang sugih barataan. Di mana sugihnya kita? Satu, kita jadi umat Nabi Muhammad. Syukuri umat Nabi Muhammad. Tapi yang bingung ni apa nah? Sudah jadi umat Nabi Muhammad, tapi kelakuan kita handak keluar daripada umat Nabi Muhammad. Kenapa handak keluar daripada umat Nabi Muhammad? Karena kadada tahu kayapa Nabi Muhammad malajari lawan umatnya. Idza kunta fi ni'matin far'aha. Apabila kita mendapat nikmat, maka jaga itu nikmat. Kayapa menjaga nikmat, Pak, Bu? Kayapa menjaga nikmat? Gunakan nikmat tadi dengan sewajar dan yang Allah suruh lawan kita. Tangan baamal ibadat, mata baamal ibadat, batis baamal ibadat, umur baamal ibadat. Muka itu guru aja kada boleh lagi kami bausaha lah. Usaha itu pun amal ibadat kalau niatnya bujur. Behimat bausaha. Mati dalam kitab Penawar Hati dikatakan, dalam kitab Penawar Hati, boleh orang tu behimat bausaha, tapi dua tujuannya. Kita apabila melihat orang tu pina behimat bausaha, begawi, pina saing banar, dua niatnya. Satu, membantu agama Allah. Dua, membantu dirinya untuk selamat di negeri akhirat. Memfasilitasi dirinya untuk menunjang kepada akhirat. Ini nah malam ini nah, kulkas dapat, bahagia orang. Bahagianya orang itu nah. Yang ulun pertanyakan adalah ulun dapat apa malam ini? Kena timbul ulun disuruh MC terakhir, "Guru, pian ambilakan, cabutakan guru lah," jar. Hadang dulu, aku dapat apa dulu? Ini guru-guru yang tadi nah, mencabut-cabutakan dapat apa sidin? Hah? Apanya? Kupun kah? Koler aku kupun. Nyata kada dapat jua sudah aku. Datang terlambat pulang. Minta rela palah ulun datang di Tangar tadi hari ini. Tangar. Jalan Sababi keluar tadi ulun. Jadi agak terlambat sedikit. Jadi kita ambil momen pertemuan ini. Yang pertama, kenapa Nabi Muhammad itu selalu dicoba dan dicoba oleh Allah Ta'ala? Empat, satu yang pertama di antaranya adalah malajari kita betawakal lawan Tuhan. Bu, begimit lah, begimit. Kenapa? Karena bebinian ni kadang-kadang tawakal tu rapuhnya. Mun sudah laki meninggal, ya Allah, nah gelisah. Padahal berapa banyak bebinian itu imbah laki meninggal himung. Ulun contohakan kaya ini nah lah. Babinian, waktu hidup laki, "Yang, ulun handak ziarah, Yang lah." "Kada boleh," jar laki. Kada kawa. "Yang, ulun handak tulak haul Sekumpul, Yang lah." "Kada boleh," jar laki. "Yang, ulun handak ziarah Wali Songo." "Kada boleh," jar laki. "Ulun handak ke mall boleh lah." "Kada boleh," jar laki. "Ulun handak beumrah, Yang lah." "Kada boleh," jar laki. Imbah laki meninggal, oh, masya Allah, sabulan sakali beumrah sidin. Ngaran ja kisah. Ke sana kamari, ke pengajian bebas, rami. Kena sebulan pulang sekali pulang ziarah ke Sekumpul, ke Martapura, ke macam-macam, ke mall bejalanan. Jadi jar kakawanan, "Cil, Cil," jar, "pian ni imbah pina laki kadada pina lanjar banar bajalan nah," jar. "Ya am," jar, "himung banar aku," jar. "Jakanya tahu laki sun mati bedahulu kada apa jar." Ayo sabarataan, tanamkan kehidupan kita agar bertawakal lawan Tuhan. Maaf beribu maaf. Saat ini, berapa banyak hidup di dunia yang selalu mengejar kepada harta, tapi kada mengejar orang yang memberi harta itu. Maaf beribu maaf. Berapa banyak saat ini manusia yang mengejar kepada harta, mengejar kepada dunia, tapi yang ampun dunia kada dikejar. Bu, Pak, seberataan, tolong jaga anak cucu kita, lajari anak cucu kita agar mereka memahami kayapa Rasulullah yang harus diumpatinya. Kaitu jua babinian. Kayapa caranya menjadi seorang istri yang salehah? Babinian ni kan kadang-kadang tiap bulan acara haul, apa, acara manakib Sayyidah Khadijah. Rami. Luar biasa. Ya, kaini pang sudah keadaan. Coba lihat, Bu, Pak. Manakib Sayyidah Khadijah tu luar biasa, di antaranya apa nah? Selama berumah tangga lawan Rasulullah, Siti Khadijah kada pernah menyakiti sedikit pun hati lawan Rasulullah. Itu Khadijah bahari. Khadijah bahari. Wahini kikira sama aja kaya itu jua. Kada pernah menyakiti. Babinian wahini ngeri. Jangan disalahakan lalakian katuju mawarung jablay. Iyalah. Bu, ulun betakun nah. Laki pian rancak ka warung tu, laki pian kah yang salah? Jawabakan pang. Laki pian kah yang salah? Hah? Bu, laki pian rancak duduk di warung tu, laki pian kah yang salah? Lain, pian yang salah. Hidup lalakian malam ini kita. Iyalah. Padahal yang disurungi kopi tu sama. Kada belain. Kopinya sama pada apal kapi. Ya Allah, sama. Kenapa katuju di warung? Padahal di rumah tu kopinya sama, bayar gin kada. Kenapa hakun di warung? Hei, binian dangarakan. Satu ja yang bedakan, cara menjulungnya beda. Babinian dangarakan, hidup di dunia itu, kita berumah tangga itu babinian nih, partnernya laki. Bukan bebannya laki. Sian laki. Ada undangan pangantinan keluarga, wajib baju hanyar. Babinian nukar baju syar'i yang merek kang sis apa tu, kada paham aku tu. 5 juta harganya, 6 juta harganya. Maaflah, laki mambeca. Yang jar, nukar baju pang nya kaya kawan ulun tu, berapa harganya jar laki? 4 juta yang ai. Jadi jar laki tu jual bicaku tu nah. Jual bicaku aja sudah. Apalagi Bu, Pak, bahagia itu bukan dari banyaknya beisi harta. Pian kira bahagia tu banyak beisi harta kah? Kada. Bahagia itu letaknya di sini nah. Nah. Ujar Ustazah Cita Citata. Memberi ilmu kalau lawan kita. Sakitnya tuh, nah, di sini sakitnya tuh nah. Bujur kah? Kalau sakitnya tuh di sini, berarti kebalikannya, mafhum mukhalafahnya adalah nyamannya tuh di sini jua. Bujur kada? Nah, contoh buktinya aja. Menjulung kopi. Bini di rumah, kan laki nih, "Yang, kopi pang, Yang." "Hmm," jar. Mangut. Uma, kada ikhlas lalu. Manjulung tu gin paima, ya Allah. Nah, minum. Awas ja kada habis. Tuntumakan ka muntung kena. Laki ni ranai. Membungul laki, tahulah. Allahu Akbar. Laki ni pintar sebenarnya. Cuman gara-gara mamayan bini ni nah. Ranai aja laki, ya Allah. Beban tahu laki. Beda ke warung. Bayar 50 ribu. Tapi nah, hanyar duduk. "Minum apa pian, Kak?" Kakak dikiau. Di rumah, di rumah dikiau. "Nah, makan nah." Ma, ya Allah. Maaf, Mahaji lah. Maaf lah, maaf. Walaupun ini sepele, Pak. Mengiau bini laki tuh sayang tuh sepele. Tapi ingat, itu adalah bentuk kasih sayang kita terhadap pasangan kita. Ngini, "Abahnya, sini abahnya, abahnya." Ada yang mauk lagi, "Kai, sini kai." Allah, kai. Urang biar kai, tapi jiwa beliau tuh dianumakan. Nah, bulik, malam ini bulik, dangarakan lah. Bulik, mangiau kai itu jangan kai lagi. Sayang tuh. Pian mun kada maasi mangiau sayang, jangan datang lagi ke pengajian ulun kena. Sayang tuh kaitu. Ini maaf lah, walaupun sepele, Pak ai. Maaf. Rumah tangga kita ini supaya sakinah mawaddah warahmah nih kayapa nah? Laki sudah bausaha, bacari usaha duit, tawakal. Jar laki, "Aku sudah malamar ka sini kada diterima orang jua. Bausaha mandulang kada dapat jua. Bagawi di toko kada digaji orang jua." Bulik ka rumah, "Yang, maaflah, ulun kada bawa duit masih." Apa jawaban bini? "Yang, tenang aja. Pian bulik ni gin syukur ulun sudah. Carii ja binian kaini. Ada pang, cuman kada banyak." Mana ada kaitu wahini. Tugas babinian tuh partner aja sebenarnya, partner. Ulun nih guru ai bahasanya lah. Sepupu-sepupu ulun nih, bini ulun tuh lulusan pondok seberataan. Lulusan pondok Al-Mursyidul Amin, bini-bini sepupu ulun tuh, ulun ja surangan yang bini lulusan fakultas kuliah. Kan antik jua kalau ulun nih. Sepupu-sepupu ulun tuh nah bininya pondokan berataan, ulun ja kada. Kenapa? Cuman almarhum abah tuh sayang lawan ulun. Asal ikam hakun aja, asal ikam handak aja, bismillah. Asal bagus saja, bismillah. Kenapa? Prinsip ulun kayak ini nah. Ulun ni kan di agama, ulun kada boleh buta masalah dunia. Kada boleh buta masalah ilmu manajemen. Wahini, Pak ai, Bu ai, bini ulun yang menggaji tukang seberataan, pemasukan pondok berapa, pengeluaran pondok berapa. Inya yang maatur seberataan, bukan ulun lagi yang maaturnya. Supaya apa? Partner, Mahaji, Bu, partner kehidupan kita. Laki mun curhat dangarakan. Anu, umanya ai jar, tadi di gawian aku kam dimamai bos, marah ha jar. Nah, itu kada partner ngarannya. Kalah dapat acil, acil jablay. Bujur, partner kita ini, partner berumah tangga tuh partner. Ayo seberataan. Ya Allah. Laki begawi sudah, nahnu bitafkir wallah bitakdir. Tawakal ini urusan Allah. Kenapa? Maaf beribu maaf. Sewaktu kita berada di alam rahim mama, itu sudah ditulis oleh Allah Ta'ala, bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi. Sewaktu kita dalam kandungan mama, Allah sudah meutus malaikat untuk mencatatakan lawan kita, oh, si anu rezekinya seanu, oh, kena pulang meninggalnya hari anu, Oh, kena bininya, lakinya, anaknya seini. Oh, ini orang beruntung kah, orang kada beruntung kah? Sudah dicatat Tuhan seberataan kita ini. Kaya malam ini nah lah, selambat-lambatnya ulun datang, datang jua ulun ke sini. Artinya apa? Handaklah contoh supaya nyaman kaya ini. Orang melukis batik, Pak. Melukis batik itu, Pak, sudah ada polanya. Paham kah? Sudah ada polanya. Jadi yang, apa jar urang tuh, maulah tinta tuh nah jar maambil panas. Nah, kenapa maalur aja? Sudah ada polanya. Sama kehidupan kita ini. Sama kehidupan kita saat ini. Behimat bausaha kada menambah rezeki kita. Paham kah? Behimat bausaha kada menambahi rezeki yang sudah Allah catat lawan kita. Tapi kita mengurangi gawian, lawan Tuhan beres, sembahyang beres, puasa beres, bezakat beres, naik haji beres, syariat beres, mengurangi usaha kita waktunya, kada mengurangi rajaki kita. Alladzi li ghairik la yasil ilaik, walladzi qusim lak hasilun ladaik. Mun dasar rezeki itu ampun kita, kada ka lain, Pak ai. Ini yang malam ini nah lah. Sembako kada dapat sudah. Cangang. Dapat. Ya Allah, aku handak mesin cuci, ya Allah. Buruk mesin cuci ulun deh, ya Allah. Dangarakan, parai pulang. Aduh, berarti Tuhan menyuruh betatapas pakai tangan. TV pulang, ya Allah, ya Allah. Ini anu TV-nya nih anu kah? Apa ngarannya? Smart TV lah. Membuat acara Smart TV lah. Oh kada, tahun kena Smart TV. Supaya kawa YouTube jua kan. Pokoknya hari ini tahun kena harus lebih banyak daripada ini tahun kena. Doakan mudahan sukses berataan sidin. Tahun kena, ya Allah. Tahun kena umrah minimal berdua paling kada tuh. Ai bujur. Membahagiakan orang, Pak. Yang dasar kadada talihat-lihat handak baumrah, tang baumrah aja. Oh, ma. Pokoknya Haji Sarinai, inya tawaf, ya Allah mudahan banyak rezeki ya Allah. Kaya itu doanya. Di muka makam Nabi kaitu jua, ya Allah barakat sidin ulun kawa ziarah ka wadah pian Rasulullah. Kana pulang rezekinya. Betambah rezeki sidin, cuman jangan betambah bini sidin. Itu aja ulun minta. Kada boleh betambah, yang ada-ada aja. Ayo seberataan, ayo seberataan kita berpikir saat ini. Jangan behimat mencari, eh Pak Bu, kada betambah rezeki kita. Kada betambah. Nah, mesin cuci perai pulang. Dispenser jar 2165. Padahal 2164 sorang. Umai jar, heh, meleset buhannya. Nah, biar satu angka, ya kada kana jua ngarannya. Apalagi yang belum, apa yang belum? Ya, sebelumnya apa? Kulkas. Kulkas jar. Kada dapat jua. Terakhir putus harapan dah. Eh, kada mungkin dapat jua pang aku nih jas beli listrik ya. Sakalinya 0110. Eh, ikam jar. Mana aku? Ya Allah, bujur. Takajut, Pak ai. Mati langsung. Takajut. Mati. Pertanyaannya, dapat kah kada kah? Hangus. Artinya apa? Dasar kana, matinya julun rizki itu sampai di sini nah. Kalau masih di hadapan sini, balum rajaki lagi. Baju di lemari betuyuk, hanyar barataan, rizki lah, balum. Mun sudah dipakai, itu namanya rizki. Hundang galah, ganal banar. Mulai sembahyang, Allahu Akbar, ya Allah, nyaman banar hundang nih. Allahu Akbar, rukuk. Ada suara kucing, ngeong. Astagfirullah, bungulnya kucing. Handak baampiti sembahyang fardu, sami Allahu liman hamidah, baparak kucing. Cing, dalam hati, ya Allah, cing, aku balum makan, cing, jar. Tahiyat awal, baparak dah kucing, bungulnya nih, jar. Sujud terakhir, takana imam lawas dikit sujudnya. Ma imam, jakanya kawa tapak, tapak imam supaya lakas, jar. Nah, imbah itu duduk tahiyat akhir, Allahu Akbar. Kucing. Nah, maigut hundang seikung bejalan lalu nah. Itu lain rezeki kita, Pak. Bujur kah? Kana sudah nah listrik. Ah, takajut mati. Atau kita handak kulkas, ternyata dapat sepeda listrik. Artinya apa? Ujar Imam Ghazali, "Laisal imkan abda'u mim makan." Apa yang Allah berikan terhadap kita saat ini, itulah yang terbaik sagan kita seberataan. Pak, Bu, jangan risau dengan rizki yang belum ada. Sekali lagi nah lah. Kita ni kadang-kadang, Pak, kenapa kada kawa bersyukur yo? Kenapa kada kawa bersyukur? Karena kita ini mencari yang belum ada. Gara-gara mencari yang kededa, yang ada kada kawa bersyukur. "Idza kunta fi ni'matin far'aha, fa innal ma'asi tuzilun ni'am." Sewaktu kita handak mencari rizki yang kita cari, dan itu kada mungkin terjadi mun Tuhan kada menakdirakan. Sewaktu kita handak banar, sembahyang kada ingat lagi, puasa kada ingat lagi. "Fa innal ma'asi tuzilun ni'am." Maksiatnya kita itu mahabisakan nikmat yang ada di wadah kita. Jangan risau. Bu, Pak, jangan risau dengan rizki yang belum ada. Tapi risaulah. Tapi apa jual tu? Tapi takutan kita dengan nikmat yang ada kita kada kawa menyukurinya. Ayo sabarataan. Momen yang pertama dapat kita ambil adalah kita bertawakal lawan Tuhan. Silahkan begawi, silahkan bausaha, tapi ingat, sabarataan itu adalah kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babinian, tolonglah, ulun minta lawan pian, partnerlah laki pian, jangan dibebani laki pian. Kasian laki pian, tulak ka masigit sembahyang magrib anam rakaat, anam rakaat sembahyang. Allahu Akbar. Jaka tulah malam ari. Esokan, Yang. Matinya mangiau tu dirubah sedikit lah, Yang. Jangan yang, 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 kuyang kena. Ini mangiau kada baik lalu. Empong, sini, Empong. Bini ompong. Sini, Empong. Bini membalasai jua, napang kok, jar. Bini bongkok jua. Jangan. Lemah lembut lah. Ulun jujur aja. Ulun saat ini, Pak Sahrin, bisi anak empat saat ini. Empat, babinian tiga, yang paling halus, bukan terakhir, yang paling halus. Berarti masih proses. Karena nyaman masalahnya. Belum kawin kah lagi? Belum kah? Belum. Taungut kaini nah, kaya apa handak kawin ikam taungut kaini. Oh, jangan. Jangan ikam kira kawin tu nyaman. Jangan. Tapi nyaman banar. Aduh. Ayo. Jadi yang halus saat ini yang umur sekitar 6 tahun, ulun ngarani lalakian namanya Ahmad Bakri namanya. Maambil barakat ngaran kai. Mudahan lebih alim daripada kainya kena. Mudahan lebih alim daripada abahnya. Ya, abahnya sudah camuh kaini, Pak ai. Anaknya barang jangan camuh lagi. Ayo seberataan. Panggillah dengan panggilan sayang. Bu, Pak, seberataan. Jangan gara-gara duit bakalahi rumah tangga. Jangan gara-gara ekonomi bakalahi rumah tangga. Matinya jar ulun, kalau kita berumah tangga ini memang ada sabar ada, syukur ada. Cuman jar almarhum guru bahari, mun kawa kita hidup tu duduk di makam syukur aja. Jangan disabar tarus. Memang wa idz ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Memang ada dalilnya, idza asabatum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Memang ada dalilnya sabar itu, innallaha ma'as sabirin. Ada dalilnya, cuman lebih bagus duduk di makam syukur aja. Mun sabar nih, Pak ai, kadang-kadang muntung kawa sabar, tapi di hati gerunum, gerunum. Baik bersyukur kita hidup nih. Malam ari. Jadi jar yang bini, "Yang, besok pagi handak makan apa pian? Pilih nah, ulun masakakan esok. Gurami kah? Nila kah? Itik panggang kah? daging kah? Atau handak sayur apakah? Jadi jar yang bini, yang laki, apa yang ada? Pian handak apa dulu jar bini si? Nah, nila ada, gurami ada, daging ada, itik ada, apa handak pian? Jar yang laki, intalu mata sapi ja gin. Nah, kenapa jar bini handak mata sapi ja? Aku tahu ai, di dapur intalu ja ada. Nah, kaini napa bagaya kalo, Pak, dua laki bini rami tatawaan. Padahal niat bini ni bagaya, Pak ai. Karena lalakian ni sensitif, dangarakan lalakian jua pulang. Supaya adil kan. Muka dulu ditamuki bebinian di muka tu kena. Dangarakan, lah bini ni handak begaya, lalu sensitif lalakian nih. Handak gurami kah yang jar, itik kah, nila kah, ikan mas kah, daging kah? Ikam ni jar, tahu ai aku miskin. Tahu ai aku kada bacari. Intalu aja yang ada. Minta maaf ai aku. Bakalahian. Ni malam ni bakalahian. Subuh mandi basah wadi wajib. Bingung jua mak, tetangga nih bingung. Tiap malam bakalahi. Yang bingungnya apa? Tiap tahun batasmiah tarus. Pabila nih manggawinya nih nah. Mati anak parangutan muha. Ayo sabarataan. Kita handak, ulun jujur, kita barumah tangga ni pai handak sakinah mawaddah warahmah. Kada akan kawa sakinah mawaddah warahmah kalau bini kada kawa bersyukur. Laki kada kawa bersyukur mun kada kawa sakinah mawaddah warahmah. Ayo rumah tangga kita sabarataan. Tawakal lawan Tuhan. Kita ni nah kaya malam ini lah. Ulun makan apa kada tahu lagi. Ulun bulik jam berapa kada tahu lagi. Biar Pak Sarin kami siapakan kamar sebuah guru, oh kada, ulun bulik ke rumah aja, bini imbah tuntung men ulun kan, bulik ulun kan. Bulik. Jadi kada tahu Pak apa. Ini nah, goresan-goresan kita nih nah. Jam 11 hari. Tarus kah? Tarus, tarus yang mana? Pian bulik salangkah sampai ke rumah. Palangkaraya nih Pak jauh pada Surabaya. Bujur. Ulun satiap bulan mailangi anak ke Surabaya. Sajam sampai. Ka Palangka ya Allah, nah. Babuncilak ke sebelah kanan sigar mata. Napa di warung banyak banar orangnya. Orang bajualan wadai kaitu nah maksudnya, bajual apam kah apa kah kan jua. Ai bujur kalau apam Barabai itu nah. Nah kada baiknya bubuhan pian nih lawan ulun. Jadi lain ulun yang carubu, bubuhan pian yang carubu sebenarnya. Ayo. Nih nah, kalau rumah tangga seperti ini bersyukur, yang maaf yang lah, kada papa aja bini kada papa. Saling maaf memaafakan. Sudah jua yang ai ulun ja badoa. Eh bu, istri yang salihah. Istri yang salihah, dengarakan. Istri yang salihah kada menuntut yang banyak lawan laki, tapi yang menuntut adalah dua tuntutannya. Satu, halal. Dua, berkah. Selesai. Istri yang salihah kada menuntut banyak, tapi yang dituntutnya satu, halal. Yang ulun kada perlu banyak, yang penting halal. Apa artinya banyak? Mun pian beri makani ulun, ulun nakal, anak-anak nakal, kita meninggal su'ul khatimah, biar sedikit asal halal. Bu, Pak, sedikit tapi berkah, itulah yang maulah kesugihan dalam diri kita. Itulah yang maulah sugih dalam diri kita. Ini nah, bahagia di sini, sakit tuh di sini. Luar biasa. Ayo kita rasakan kita yang paling sugih hidup di dunia ini. Lalu handak guring, yang ulun minta maaf yang lah jar, ulun banyak kakurangan lawan pian. Jar yang bini, ulun yang minta maaf yang ai, ulun banyak kada kawa melayani pian. Kada jar laki, aku yang banyak salah. Kada jar bini, aku yang salah banyak. Nah, napa nih bakalahian kita? Han gara-gara bamaafan aja bakalahian akhirnya. Nasib lalu kaya ini. Ini nah bulik ka rumah nah, yang asal yang ngiau kai tu kiau sayang. Ini nah bulik ka rumah takuni kena. Nih pian dapat nasi bungkus kah kada kah tadi nih? Dapat nasi bungkus lah. Mana nasinya, habis ya sudah? Oh ada lah. Aku kada dapat lagi nah. Hah, belain? Sama aja pada nasi jua kita. Nah, bulik ka rumah. Eh, Bu, dangarakan. Bulik ka rumah, takuni kai itu. Kai, jangan kai lagi. Sayang, pian dapat nasi lah tadi? Hah, jar kai. Hah? Apa? Sayang. Hah? Sayang, pian dapat nasi lah tadi? Jar lah kai, hadangi sumut nah, ku ka pasar nukar jamu sumut dulu. Kai itu masuk angin, jadi lalu minum tolak angin sidin. Kan kada baik kalo pemikiran pian tu. Maaf, disensor sedikit lah. Anu, apa nih, mic-nya sedikit ada gangguan. Maaf, pacarin lah. Ini mungkin salah undang pian kira-kira nih. Ih. Kita nih, Pak, ih, perlu bahagia, gembira kita. Napang bubuhan pian hutang banyak. Bulik ka rumah bamamai bini, bulik ka rumah anak nakal, duit kadada, bulik ban miris pulang, aduh, camuh. Sampai rumah token babunyi tet, tet, tet. Kita ini perlu bahagia hidup. Gembiranya kita malam ini, mudahan gembira beserta Nabi di surga kaina. Amin. Wah, nyaring aminnya. Bayang koler. Nyan guru ai, nyaring amin tu dua aja. Satu, surga. Contoh lah, mudahan masuk surga barataan. Amin. Wah, amin. Dua, sugih. Mudahan sugih barataan. Nyaring, pinandu banar manusianya nih. Mudahan lakas mati. Han ranai kalo kadadanya. Ambulan siap sudah. Apalagi handak. Cuman tadi kunci itu palsu lah. Mudahan nih motor jangan palsu. Doakan sidin yang beisi showroom kah pian? Nah, mudahan showroomnya lancar, banyak yang payu. Ya kah? Itu ambulan urang mati kah? Ambulan mati. Nah, mudahan kena semakin bertambah rezekinya, kena manukarakan ambulan sagan yang garing-garing pulang. Nah, jadi kena bubuhan kepala RT, lurah, barataan, telepon siapa, ka Sadopa, nih ada urang garing, ambili. Urang garing, Pak, diambili pakai mobil urang mati, mati sidin. Bujur, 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 mati sidin. Ada ulun bisi santri. Ulun tuh bisi santri di Sungai Andai itu, Pak ai. Garing inya, garing, memang garing. Jadi handak diantar bulik. Diantar bulik ke rumahnya garing nih kan. Guru kawa lah jar jangan pakai ambulan diantar. Kenapa? Kai ulun jantungan, guru ai. Kena mun pian maantar ka muka, jantungan kai ulun. Dasar bujur pian. Diatar pakai mobil biasa, diirit bajalan itu gin kai sidin, ya Allah. Ini urang garing, diambili pakai ambulan urang mati. Napa nih ambulan nih? Kada apa-apa, sagan urang mati, bisa mati. Mudahan rezeki sidin banyak. Aminakan, amin. Supaya apa? Jangan sebuah aja, sebuah lagi kena. Sagan yang garing-garing. Nah, gratisakan aja, banyak aja. Papa jurang tuh hujungan perumahan tuh banyak aja. Banyak, ulun tahu aja kaya apa. Hah? Empat buncunya? Kada, anam. Tasarah ulun ai, apa kah caranya? Pokoknya ulun yang bujur malam ini. Ayo sabarataan. Ayo. Pak Haji Saharin, di Sungai Andai itu ada Pak Haji Hasbullah namanya. Pak Haji Hasbullah itu ada bisi perumahan ganal di Sungai Andai itu. Dan sidin membangun masjid luar biasa. Habis itu sidin memandiri ulun pulang, memberi tanah kurang lebih 5 hektar. Guru, ulun bawakaf tanah sagan pian. Jar ulun, kada kawa Pak Haji, ulun kebanyakan dibangun. Kaini nah guru jar, ulun bari pian duit 2 miliar pulang. Jadi sidin memberi tanah 4 hektar setengah, duit 2 miliar, bangunakan pesantren. Aku tuha sudah jar sidin. Aku handak investasi akhirat, masjid ada, pesantren ada. Jadi wahini Pak Haji Sarin, masjid itu di apabila malam Jumat, kakanakan pondok di Sungai Andai itu yang baca burdah. Malam Senin mereka yang mamaulid situ. Makmur masjid alhamdulillah, kurang lebih 300 orang santri saat ini. Nya tergantung masjid ni apabila di situ, contoh Masjid Al Karamah Martapura, subuh hibak. Kenapa hibak? Karena pesantren ada di situ. Ayo sabarataan bapikir kita. Kita ni supaya apa? Supaya hidup kita ini meninggalkan dunia ini ada manfaatnya kita. Ini luar biasa sudah. Mudahan dikabulakan Tuhan tahun kena ada seikung atau berdua umrah tahun kena lah. Ya, mudahan ada umrah. Yuk sabarataan tawakal lawan Tuhan. Nah, mungkin ini yang dapat ulun sampaiakan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita doakan sahibul hajat, sahibul bait. Mudah-mudahan usaha sidin semakin beberkah. Mudah-mudahan keluarga sidin sakinah, mawaddah, warahmah. Mudahan kita sabarataan kaitu jua. Hajat kita dikabulakan Tuhan sabarataan, dosa diampuni Tuhan sabarataan, dan hidup kita sisa-sisa umur ini mudahan beberkah dan meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada Pak Haji Syahrin sekeluarga, ibu sabarataan, dan guru-guru minta maaf, minta halal, minta ridho, sedikit lancang, bukan menceramahi pian, tapi memberikan sebuah ilmu ke wadah nih bubuhan Palangkaraya ini. Mudahan kita sehat sabarataan, panjang umur sabarataan. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.